Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Semalı Mutfağa. Bugün ne var? Tabii ki güzel bir tatlı var gördüğünüz gibi. Sütlü tatlı sevenler mutlaka deneyin. Hem yapılışı çok basit hem de çok lezzetli. İtalyanların meşhur tatlısı panna cotta tarifi. Fakat bunun orijinalinde jelatin kullanıyorlar. Bizim evimizde şu anda herkeste olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden kolaylaştırmak için nişasta kullandım. Daha önceki videolarımda da bunun frambuaz soslusunu yapmıştım. Bayağı eski videoların arasında hatta. Öncelikle arkadaşlar kremasını hazırlayalım. Bir su bardağı, süte bir su bardağı krema kullanmamız lazım. Ben bugün iki ölçü yaptım. Yani iki su bardağı süt, iki su bardağı sıvı krema kullandım. Yarım su bardağı toz şeker, 2,5 yemek kaşığı da mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası da olur fakat mısır nişastası daha lezzet verdiğini düşünüyorum. Ocakta koyulaşana kadar iyice çırptım. Ocağın altını kapatıp bir paket vanilya koydum. Böyle vanilya tadını çok seviyorsanız 2 paket de katabilirsiniz. Böyle bir kek kalıbına ters çevirdim. Siz de altına herhangi bir halı gibi bir şey de koyabilirsiniz. Bardak veya kuplarınızı yanlamasına koyun. Şekil olarak öyle seviyorsanız tabii ki, yoksa kremanın üstüne de direkt sosu koyabilirsiniz. Benim elimde karadut pekmezi vardı. Gayet güzel bir lezzeti olduğu için bununla sos yapmak istedim. 2 su bardağı su koydum üzerine. Siz de evinizde olan reçellerinizi, bu tarz işte karadutlu marmelat gibi şeylerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. 1,5 yemek kaşığı kadar da yine nişasta kullandım. Eğer şeker yoksa şeker katın. Ve elimde bir avuç kadar da vişne vardı. Bunu da içerisine attım. Biraz karışık ama çok lezzetli oldu. 5 dakika kaynadı. Ardından 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı koydum. Tereyağı parlaklık verir. Bütün soslarınıza veya reçellerinize katın. Çok güzel bir rengi olacaktır. Böyle kremaların üzerine bu sosu döktüm ve soğumaya bıraktım. Çok lezzetli ve pratik bir tarif gördüğünüz gibi. İlk defa deneyecek olanlar bence çok beğenecek. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın.